Tiba-tiba ketika beliau melihat saya masuk ke dalam dari pintu, beliau berkata, "Marhaban bi muallimi." Selamat datang bagi guruku. Lalu semua murid memandang kepada Abah, siapa yang masuk? Siapa guru mereka? Saya ingin menqisahkan kepada kalian beberapa hal. Yang pertama, kisah ini dalam kitab Ahkam Al-Quran dari Al-Imam Al-Qadhi Ibn Al-Arabi Al-Maliki rahimahullahu ta'ala. Beliau mengatakan telah mengkabarkan kepadaku berapa kali Muhammad Ibn Al-Qasim Al-Usmani. Beliau berkata, jika saya pergi ke negeri Mesir, masuk ke Masjid Amr Ibn Al-As, tiba-tiba ada majlis ilm dan guru yang di sana Al-Imam Abul Fadl Al-Jawhari, imam ahli Mesir. Dan saya masuk masjid. Hal yang pertama kali yang saya mendengar dari beliau, kata beliau, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah min syirai dan min zihar dan min ila. Kemudian beliau berlanjut dalam hadisnya, min syirai, ya benar. Apa artinya min zihar? Zihar artinya seorang berkata kepada istrinya, anti bagiku seperti ibuku dan saudariku. Ini namanya zihar. Ila artinya seorang bersumpah tidak akan jima istrinya 1 bulan, 3 bulan, 4 bulan atau kurang lebih. Itu namanya ila. Kata Muhammad Ibn Qasim Al-Usmani, lalu ketika beliau sudah selesai majlisnya, beliau ingin pulang ke rumahnya, yaitu Al-Imam Abul Fadl Al-Jawhari. Lalu saya mengikuti beliau dan sekitar beliau ada banyak murid beliau dan kawan-kawan beliau. Saya mengikuti mereka hingga mereka sudah masuk ke rumahnya Al-Imam Abul Fadl. Saya pun masuk sama mereka. Ada banyak jamaah bersama mereka. Lalu beliau selalu melihat saya, memperhatikan saya, tapi tidak bicara sama saya. Hingga di akhirnya dia berkata, engkau adalah orang asing. Ya, pertama kali ke sini. Engkau mempunyai hajat? Ya. Lalu Al-Imam Abul Fadl Al-Jawhari suruh semua kawannya dan muridnya untuk bulan, karena boleh jadi hajat ini khusus, tidak mau ada orang mendengar hal ini. Ana mau antum mendengar ini, memperhatikan masalah ini, supaya antum tahu ya ikhwani, kenapa Islam ini agama yang sangat sempurna, akan kekal sampai hari kiamat, tidak ada perubahan sama sekali. Karena hal seperti ini, bukan kesempurnaan Islam hanya berada dalam kitabullah dan sunnah Nabi alaihi wasallam, bukan saja. Ya, kitabullah sangat sempurna, sunnah Nabi sangat sempurna, gitu juga ada sebagian dari para ulama yang mempraktik kitabullah, mempraktik sunnah Nabi alaihi wasallam. Jika engkau mengamalkan kemampuan engkau untuk kitabullah, untuk sunnah Nabi, pasti ya ikhwani, agama ini akan sangat kuat. Kata beliau, jika semuanya sudah pulang kecuali saya dan syekh saja yang duduk, lalu dia berkata, apa hajat engkau? Kata Muhammad ibn Al-Qasim, wahai syekh, saya hanya mendatangi negeri ini kecuali untuk menuntut ilmu kepada engkau, dan saya duduk di majlis engkau ini pertama kali agar mencari barakah ilmu engkau. Namun saya mendengar engkau berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mencerai, dan ini benar. Dan engkau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menzihar, dan ini tidak sah. Karena Allah menamakan zihar itu munkar, perbuatan keji, dan mustahil Rasulullah SAW melakukan ini. Apa jawaban Al-Imam Abul Fadl Al-Jawhari? Ini imam terbesar negeri Mesir pada saat itu. Kata Muhammad ibn Al-Qasim, lalu Al-Imam Abul Fadl menangis dan berkata, aku bertaubat kepada Allah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kemudian memeluk aku dan mencium kepala aku. Muhammad ibn Al-Qasim ini siapa? Orang asing. Dan Al-Imam Abul Fadl Al-Jawhari tidak tahu apapun terhadapnya. Ini siapa, dari negeri mana, apa gurunya, apa syekhnya, apa ijazah beliau, tidak tahu apapun ya ikhwani. Tapi kita semua harus tunduk di hadapan kebenaran. Jika engkau mendahului jiwa engkau dan nafsu engkau, akan rusak seluruhnya. Engkau akan kehilangan barakah ilmu, walaupun engkau orang yang paling alim di dunia ini. Kata beliau, Muhammad bin Qasim berkata, lalu beliau menangis dan berkata, aku bertaubat kepada Allah, aku bertaubat kepada Allah. Kemudian beliau memeluk aku dan mencium kepada aku dan berkata, jazakallahu anni khairan, semoga Allah berikan balasan terbaik untuk engkau. Kata beliau, lalu saya bulan. Kata beliau, hari yang berikutnya saya pergi cepat ke majlis beliau. Ternyata majlis sudah mulai, majlis sudah penuh dengan murid, dan beliau duduk di atas mimbarnya.
yaitu Al-Imam Abul Fadl Al-Jauhari. Tiba-tiba ketika beliau melihat saya masuk ke dalam dari pintu, beliau berkata, "Marhaban bi muallimi." Selamat datang bagi guruku. Lalu semua murid memandang kepada Abah, siapa yang masuk? Siapa guru mereka? Kata beliau Muhammad bin Qasim, lalu saya malu sekali dan berkeringat hingga bila atas saya sudah kabur, mata saya menangis karena malu sekali hingga saya tidak tahu saya di mana, di atas negeri apa, di masjid apa. Lalu Al-Imam Abul Fadl berkata, kasihlah jalan untuk beliau. Lalu mereka membuka jalan, ramai sekali masjid, membuka jalan hingga ada sebagian muridnya datang kepada saya dan membawa saya, tidak suruh beliau berjalan kaki, membawa beliau ke dekat Al-Imam Abul Fadl. Lalu Imam Abul Fadl suruh saya duduk sebelah dia dan berkata, setelah dia melihat kepada muridnya, saya guru kalian dan beliau guru saya. Ya Allah, ya Rabbul Alamin, ya Allah. Kata beliau, saya guru kalian dan beliau adalah guru saya. Saya tadi malam berkata kepada kalian bahwa Rasulullah SAW sudah min syirai dan sudah min ila dan sudah min zihar, dan tidak ada seorang pun di antara kalian mengkoreksi untuk saya. Hingga majlis saya sudah selesai, saya kembali ke rumah, beliau mengikuti saya, beliau tidak mau nasihat saya di hadapan orang lain. Kemudian setelah semua kawan saya bulan, beliau berkata berterima kasih untuk saya untuk ilmu, namun saya berkata Rasulullah sudah min syirai dan ini benar, dan sudah min ila dan ini benar, dan sudah min zihar dan ini tidak benar. Rasulullah tidak min zihar, karena Allah menamakan zihar ini munkaran minal qawli wa zura, kata yang munkar, yang falsu, dan Nabi SAW mustahil bikin seperti ini. Lalu saya mensyukuri beliau, jazakallahu anni khairan, semoga Allah berikan balasan baik untuk engkau. Dan Al-Imam Abul Fadl Al-Jauhari berdoa dan muridnya bertakmin untuk saya. Ya ikhwani, ketika saya menakjubkan dari perbuatan Muhammad bin Qasim Al-Utsmani, saya berkata apa kepada Al-Imam Abul Fadl Al-Jauhari, ketika sekarang engkau ingin menasihati salah satu orang guru atau menuntut ilmu atau tidak menuntut ilmu, terkadang dia akan sombong untuk menerima nasihat engkau. Terkadang dia tidak berbicara tentang nasihat, tapi dia hanya berbicara tentang engkau siapa, engkau dari mana, mana guru engkau, mana ijazah engkau. Ya ikhwani, agama Islam lebih mulia daripada aku siapa, engkau siapa. Agama Islam lebih agung jika Allah memberikan taufik untuk engkau. Ada nasihat sudah mendatangi engkau dari siapapun, engkau harus menerima, ya akhi. Rasulullah SAW suruh Abu Hurairah menerima nasihat dari iblis. Apalagi seorang muslim sama seperti engkau berikan nasihat untuk engkau. Mana akal engkau untuk engkau menolak ini? Mana ilmu engkau yang engkau menanggap supaya engkau merendahkan orang yang berikan nasihat? Kita harus berhijrah kepada akhlak yang mulia. Beginilah Allah menguatkan para muslimin. Jika akhlak kita yang mulia, jika kita memuliakan kawan-kawan kita, saudara-saudara kita, para muslimin, Allah akan memuliakan kita. Al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Seorang muslim yang sejati yang menyelamatkan para muslimin dari lidahnya dan tangannya. Wal muhajir, orang yang berhijrah, man hajara ma nahallahu anhu, yang sudah berhijrah atau meninggalkan apa yang dilarang Allah dan Rasulnya. Allah melarang engkau merintahkan para muslimin, Allah melarang engkau menyiksa para muslimin, Allah melarang engkau mencela para muslimin, Allah melarang engkau menghibah para muslimin, Allah memerintahkan engkau untuk menasihati para muslimin, Allah menerima engkau untuk menerima nasihat dari siapapun. Agama ini sangat mulia ya ikhwani, sangat mulia. Oleh kerana itu ketika kita berhijrah, sudah mengaji, sudah menuntut ilmu, namun akhlak kita belum berubah, masih akhlak ahli jahiliyah, maka artinya Allah belum menerima hijrah kita, belum menerima hijrah kita ya ikhwani.